Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ na nĩ wa matukũ 16, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. The only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga. Nobody else. Amwe ma ambunge ma ODM kũweta kũkwata mbau Maraga kwĩtya ũpresident. Ona ĩtha wĩ mheshimiwa, ũkaenda kũĩĩa kĩveti kĩtatonya kũveta nzou, ũĩe mbee wakyo, ũkĩe nzou ii, naku nue wanengiwe wĩa wa ũthi ũveta nzou. Mbalũka kũtũla mũtĩ Mwengi Mũtuse kũlea kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzou Kibwezi, vala kana kamwe kooaiwe nĩ nzou ĩyo. Ũseo ũkethĩa kanisa nĩya enlighten andũ, ĩkamatavya ũla wa w'o, ĩkamatavya, ĩkamanenga direction, yĩtekũengemea mũlengonĩ fulani. Atongoi ma kanisa kwendeka kũneena ũw'o na kũtaa ateti kũola ĩvyũvi ya siasa. Wasisya kĩsio kitũ kĩi na sitima. Transformer nĩsyaetiwe sukulu na iyaaĩsa kwĩthĩwa twaaĩsa kwakanĩw'a myaki. Na ene nthĩ ma Katĩ Komũ Mbooni kwĩkala kĩvindunĩ myaka 8 mayĩkaĩla silikalĩ kũtũngĩĩa sitima. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Lois Mwĩkali no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya mo mekwata mbau David Maraga, na angĩ maiweta mekwata ndongoi ila ingĩ sya ũlei. Kĩĩ we nũkwona kĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya President Ruto twelekele 2027? Amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya mekwata mbau Maraga. Ala angĩ measya mekwata mbau ndongoi ila ingĩ sya ũlei. Kĩĩ we nũkwona kĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya President kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani wa 2027? Wĩtũma ũtũmani, wĩtũma ũsũngĩo waku wathi kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nĩvatonyeka vakakũsĩĩwa mũthingitho mũnene wa kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlei ĩtina wa amwe ma ambunge kũtilĩka na kwendekethya ũla waĩ Chief Justice David Maraga kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Maineenea ũmũnthĩ ũmbanonĩ wa mũika kũya Ũfungamano, mũmbunge Carol Omondi, Wilberforce Oundo na Caleb Amisi nĩmalea vyũ wandanĩ ngwatanĩo ya ODM ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga na kũweta saa nzeo kũmũkwata mbau David Maraga, mayenda amũika kwosa kura na kũmũkwata mbau Maraga kũokoa nthĩ ya Kenya. Nĩ maũvoo ala tũendee kũmbanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ, na tũkethĩwa tũiũnengelelya mo ĩvindanĩ ĩte vaasa. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ, nĩ kana atongoi ma kanisa nĩmendeka kũneena ũw'o maita atongoi vamwe na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma kĩũteti na kũola ĩvyũvi ya siasa va nthĩ ya Kenya. Ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 wathengeea, nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi, ũla nĩ mũteti kũya Matũngũlũ, vala waumanĩa mũno atongoi kũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Mwovi nĩwenda silikalĩ kũmina syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli na kwosea matambya ateti ala meũtũmĩa amũika kũtolonga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu. Mwovi nene kũya Tala ũtana no nginya atongoi ma makanisa maũngame na ũw'o na ũlũngalu mwingĩ, vate kwĩkĩa ngalĩko ona ĩmwe kũta atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ ũla ũndũ ma maendeeo na ũteti va Kenya, kĩndũ kĩla kĩkũtetheesya kũola mũtĩa wa kĩũteti ũla ũendee naĩ kũmbĩla nthĩ ĩno kĩla mũthenya. Ene nthĩ matavw'e kĩla kya w'o. Nĩkũlya ĩkanisa yĩtavye ene nthĩ kĩla kya w'o, nũndũ ĩla tookĩla na kũtindĩa kũvũa silikalĩ, nao nĩendee na kũtwĩka maendeeo. Kwoou nĩkũlya ĩkanisa, nĩtwĩsĩ there is no way you can separate church and politics. Politicians nĩmo ma implementaa policies sya silikalĩ. Politicians nĩmo maetae, maneenanasya maũndũ ma development katika certain areas. Na ĩla ĩkanisa yekala ũtee na yasya yĩi-support silikalĩ, yĩineena ũndũ wa silikalĩ, it is wrong. No ũseo ũkethĩa kanisa nĩya enlighten andũ, yĩkamatavya ũla wa w'o, yĩkamanenga direction, yĩte kũengemea mũlengonĩ fulani. Yĩw'a yĩ neutral, lakini ndwĩthĩa nĩya advise andũ accordingly. Ĩngĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ katiba kala kanengete mwene nthĩ ũthasyo wa kwĩelesya kwa nzĩa ya kĩvathũkany'o, nake mwene nthĩ kũkwata mbau ngalĩko ya ũteti ĩla ũkwĩw'a we ayendeew'a, na vai waĩlu atongoi kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a kana kũtolonga mũuo wa ene nthĩ. Katiba ka Kenya is very clear. Mũndũ ena freedom ya ũsupport any political party. Mũndũ ena freedom ya ũsupport mũlengo wowote wa silikalĩ. Lakini nĩtũkwona andũ maitũmĩwa goons. Ĩtha wĩ support mũlengo mũna, ũkethĩa nĩwambĩĩa kũarasiwa. Ĩtha ndũ support mũlengo mũno, nĩwĩthĩa nũarasiwa. Nĩkũlya ateti maitũ, atongoi, tũeke ũtũmĩa goons kwondũ wa kũataki andũ ala angĩ. Nĩtwonete mavinda maingĩ o mũndũ akathi akatakiwa. Kĩla mũndũ ena, Kenya twĩna freedom of speech. Nĩwaĩle ũneena kĩla ũkwenda na wĩna freedom. Na ndũnengwa mwanya ũ speak yourself. Nũndũ democracy nĩyookie na yatũnenga freedom. Vaa ĩngĩ aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa na mathĩna nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Aenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina syĩko sya mbũi ila syendee na ũkũsĩ wa isionĩ kĩvathũkany'o. Ĩvindanĩ ya ũsakũani, tũendee kũthengea ĩvinda ya ũsakũani, kwĩ kwonany'a kũkeethĩwa na ithokoo mbingĩ mũno. Kwoou silikalĩ yose mwanya ĩũngamye kĩndũ kĩĩ kya goons, nũndũ ũkeethĩa ũsakũani ũkeethĩwa na matatiso maingĩ mũno. Kwoou ateti maitũ maeka ũtũmĩa goons. Na i goons nasyo, wĩthĩa mũteti wa mũlengo etũmĩa goons, nake ũla ũngĩ woka nosyo ũkũtũmĩa. It does not make sense. Kwoou nĩkũlya atongoi, ta sera syaku ũteũtũmĩa goons. Nasyo goons ii twĩta goons no syana sitũ. Nao syana sitũ syeka ũtũmĩka naĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwatetea ĩtambya ya nthĩ sya Africa kũtwaĩĩsya ũmbano wa G7, na aiweta ve vata wa kũalyũlya ũnyanya ũla wĩvo kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Africa nĩyatetheka. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ruto nĩwaweta mo menda Africa ĩnewe mavuso meanene ta malembeta ala angĩ kwa kwĩthĩwa yĩ na ũthwii ũtonya kũtetheesya mwĩana wa nthĩ yonthe. Susan Kavili na maũvoo asu. President William Ruto, ũla umie vaa Kenya ĩyoo wĩoo kwelekela nthĩ ya France kwondũ wa ũmbano wa nthĩ sya G7, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvika nthĩ ĩsu, nĩwatetea ĩtambya ya nthĩ sya Africa kwĩthĩwa ũmbanonĩ ũũ. Aiweta kana ĩvinda nĩ ĩviku ya kũseũvya walany'o mweũ wa nthĩ yonthe, kana New World Order, na kũalyũlya ũnyanya ũla wĩvo kũĩkĩĩthya kana kĩla ĩlembeta nĩyatetheka. We are clear on what we have come to achieve and what Africa's position is going to be. Secondly, we will be in the new global order. We believe that a new San Francisco moment is imminent. The world order as we have known it is faltering. It is not that it's going to happen, it's already happened. Africa was not present when these institutions were reconfigured. Then, this time round, Africa must be at the center of it. Ruto eweta kana ũkũlyo woo ti kwenda Africa yĩkĩwe kyendi, ateo nĩnewe mavuso meanene na malembeta ala angĩ ma nthĩ yonthe kwa kwĩthĩwa yĩ na ũthwii mwingĩ ũla ũtonya kũtetheesya nthĩ yonthe kwĩanana. Africa is not a problem to be solved. Africa is an asset. Africa is an opportunity. Africa is not anybody's liability. Africa can actually significantly and will significantly contribute to global prosperity. Why? Number one, we have huge natural resources that can be used, including critical minerals that are necessary for energy transition. Ĩngĩ, President Ruto nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake wa kana mbee wa ũmbano ũũ kũthela, mũũngamo woo ta atongoi ma Africa nĩ kwĩthĩwa wĩsĩwe na kwĩtĩkĩlana ũndũ Africa ĩkũkonw'a ũseũvyanĩ wa ũĩ wa kwĩseũvĩsya kana artificial intelligence. I am very clear that we will leave here tomorrow with, number one, our position having been understood, and number two, having concrete proposals on how Africa can access concessional resources, Africa can contribute its assets to global growth, and number three, whether it is energy transition, whether it is food security, whether it is labor mobility, or whether it is building a bigger market, Africa will have a say. And finally, that we will agree on how technology, this time round, artificial intelligence, Africa is not going to be merely a consumer, that Africa is going to write the rules and is going to be co-creators on how artificial intelligence drives the next industrial and global revolution. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũenzi wa mavia me lato na ũkwati wa ũkanganĩ Ali Hassan Joho nĩwaĩkĩĩthya kĩthito kya Kenya kũkwatana na nthĩ ingĩ kũkitana na ũtei wa makũyũ ũte mwĩtĩkĩlye ũkanganĩ ũla ũtuma nyamũ sya ũkanganĩ syĩthela. Aineena ũmbanonĩ wa 11 wa maũndũ ma ũkanganĩ kũya Mombasa, Joho nĩwawetaa thĩna wa ũtei wa makũyũ ti ũte mwĩtĩkĩlye wĩkũmbĩlĩte nthĩ yonthe, aiweta ve vata vakekĩwa mĩtalatala na mĩao ya kũsiĩĩa nyamũ sya ũkanganĩ. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Aineena ĩkomanonĩ ya mĩthenya ĩtatũ ya maũndũ ma ũkanganĩ na ĩla yambĩĩsya rasmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Ali Hassan Joho, nĩwaweta kana ve na vata wa ngwatanĩo na nthĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũmina ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte ũkanganĩ na isionĩ ila ingĩ. IUU is not a Kenyan problem only. It is a global problem. Every country you speak to speaks on IUU. So it is important that we come with concrete plan of action. Number one is that one that I told you, blacklisting of any vessel that has been caught in IUU issues. Nĩwaweta kana ve na vata wa nthĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩsyeekĩa mĩao ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũkitana na ũtei ũtaĩlĩte na ũla ũkũweta kana nũvalũkĩtye vanene ũima wa syũmbe sya kĩw'ũnĩ. Number two is to increase and align or realign policies that are in support of enforcement. Number three is sharing of data, sharing of information, and sharing of surveillance and technology, so that we can be able to know who is in our waters, who is operating in which waters, and whether they are licensed and regulated. Nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlivoti syĩko ila ikwoneka ta itonya ete mũisyo na kwongela ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩĩe kwoswa. We have seen a surge on our numbers. We now have over 50 Kenyan-owned, Kenyan-flagged vessels that are fishing in our waters. A year ago, we had just about seven. So you can imagine the increase, the interest that is being generated. And our ocean is a corridor of bluefin and yellowfin tuna. And because it is one of the most valuable, most marketable, we have had different commitments and discussions to increase the production. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũtandĩthya wa syũma ngũũ sokonĩ wa Matuu vamwe na mawĩthyũlũlũko mayo nĩwothotheete ũng'ei na wasya wa malĩ ya mwene nthĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa aineena kyathĩnĩ kya mathiko vala ũkũweta kana atandĩthya ma viasala ũyũ ta methĩĩtwe mayũtwaĩĩsya mate na mavalũa kana business permit, na vala wenda viasala ũyũ kũkũnwa mũngũ, Ndawa nĩwenda mũvĩa wa ũsesei kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ithi nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo isionĩ isu. Ben Mosao na ĩlivoti ĩsu. Kwĩanana na MCA Ndawa nĩ kana atwaĩĩsya ma viasala ũyũ methĩĩtwe maithũkũma mate na mavalũa kana business permit, ũndũ ũla wothotheete ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ ya mbaa syũma. Matuu ũng'ei nĩwingĩvie mũno vyũ, especially wĩkinda waikwaka mwako waku. Weekĩa ndĩlĩsya wĩoo ĩyĩthĩe kũiwa kwakya. Weekĩa wĩi waku ikũnzwa w'onthe na andũ metawa scrap metal dealers. Na mũndũ ũsu Ũkũwa scrap isu ndena permit yitũ ya kanzũ. Ndawa nĩwenda mũvĩa wa ũsesei kũlikĩlĩĩla na kũkũna mũũngũ ũtandĩthya na ũthoosya wa syũma ithi ngũũ, aithuthya vata wa mũuo isionĩ. Calling upon the OCS Matuu Police Station. Andũ ala meũwa scrap metal, onthe makamatwe matwawe kotini nũndũ wa cooperate without permit. Enda nasye, don't miss my words. We ndwĩthua, wendeee na ũvinyĩĩa andũ ala angĩ. Kana nĩ mwĩtĩkĩlu? Nĩ mwĩtĩkĩlu? Nĩtwaleile ũvoo wa scrap metal, na ti mũndũ nengete permit. Kwoou ndiasya makamatwa njojaũnĩ kotini. Ti mũndũ wakamatwa nĩkewe wakamatwa na ndatĩka itatũ. Ndiĩsĩ kĩla wanengane, naĩ weka ata? O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwamathuthya ene nthĩ yĩla mawa mavikie na ũthokea masivitalĩ ma silikalĩ matanamba ũthi sivitalĩnĩ ila sya kĩmbene, na ũla ũkũweteta w'o matonya ũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Eka level 4 yitũ yĩmbwe neyo first option. Mũndũ eew'a naĩ, eka twasye vandũ va mbee nĩ va? Ndĩkatw'ĩke ya mwĩso, ũkaela wavinya vyũ. O na kaingĩ ngeũlatya andũ sivitalĩ, ngakũnĩwa simũ ngewa tĩ vaa, na ndewa tĩ vandũ vangĩ. Na tĩ na means, o na syaĩkaa nĩngakũna simũ ambulance ĩlatye mũndũ sivitalĩ, ĩmũete sivitalĩ. Wooka kwitũ, walea ũvoya kwitũ, tĩkwĩkĩa ambulance inĩ, tũtwae Masakũ na tĩkwĩtya mauta. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana nĩvatonyeka vakakũsĩĩwa mũthingitho mũnene wa kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlii ĩtina wa amwe ma ambunge kũtilĩka na kwendekethya ũla waĩ Chief Justice David Maraga kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Maineena ũmũnthĩ ũmbanonĩ wa mũika kũya Ũfungamano, mũmbunge Carol Omondi, Wilberforce Oundo na Caleb Amisi nĩmalea vyũ wandanĩ ngwatanĩo ya ODM ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga na kũweta sanzũ kũmũkwata mbau David Maraga. Mayenda amũika kwosa kura na kũmũkwata mbau Maraga kũokoa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. Kwa kĩla kĩonekaa ta mũtilĩkangano ngalĩkonĩ ya ũlei, amwe ma atongoi na ala me ĩkundinĩ ya Linda Mwananchi nĩmaweta kana mayĩthĩwa maikwata mbau atongoi ala methĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu yĩasa, na vala mamũkathĩa ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga, maimũweta ta waĩlĩte kũnengwa ĩvuso ya kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Tunaweza jiunga na huyu na huyu, wacha watuunge, lakini hatuwezi enda kwao. Hao wakuje, this is our call for our generation. All these tribal groupings must come and support killing people like Maraga. And if Sifuna is not going to be a presidential candidate, the only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga. Nobody else. Now they achieved their call for their generation. What is the call of our generation? What is this generation fighting for? This generation is fighting for economic liberation, economic emancipation, economic recovery, economic renaissance of this country. That is the call of our generation. Hakuna kurudi kwa tribal groupings. Msituambie hapa ati hata kama bora tu Ruto aende, tunaweza jiunga na huyu na huyu. Wacha watuunge, lakini hatuwezi enda kwao. Maraga nĩ ũla watongoesya ũmbano wa amemba ma kyama kya United Green Movement Party. Katĩ wa atongoi angĩ, nĩweevĩta kana kethĩwa akanewa ĩvuso ya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya, akaĩkĩĩthya kana nĩwokitana na maũndũ ma ũlũsani. Thank you. I am ready to declare on oath. I am ready to declare on oath my assets and give a full account of how I acquired each piece. That I can tell you. I challenge fellow Kenyans, this is my personal pledge to you. I will not steal from you. I will not allow my family to steal from you or my friends. Those I will appoint to serve with me, I will not allow them to steal from you. Resistance to corruption is not a slogan. It will be the governing standard of my administration. I will empower the investigative and prosecutorial agencies, including EACC, the DCI, and the ODPP, to carry out their mandate without political or executive interference. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvingũa ĩvuso kwa mbũlĩli kũmanyamasya ene nthĩ. Aiweta kana mũinyũ ũũ nĩ mũisyo wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Do we have to worry about goons when we are leaving our houses? Has this become Haiti or worse? We need conversations. We are not helpless. There's something we will do to rescue ourselves, but we will have to be together. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya mo mekwata mbau David Maraga, na angĩ measya mekwata mbau ndongoi ila ingĩ sya ũlei. Kĩĩ we nũkwona kĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya President Ruto twelekele ũsakũani wa 2027? Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa ũmwe, tũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915. Tũtavĩtye kana nũkwona vatonya kũka mũaanĩko ĩtina wa amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi kũweta kũkwata mbau David Maraga, na ala angĩ meweta kũkwata ndongoi ila ingĩ sya ũlei. Nũkwona kĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya President twelekele 2027? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayari na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mtu wangu, mambo sasa ni confirmed na Diffback Limited. Unajua kwa nini? Game ni moto moto, hakuna kungoja. Yaani, nasema mambo ni mwecheche. Fanya hivi mtu wangu, weka shilingi zako 50 na kupanda kwa paybill number 700770. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 4000, kana kwĩsĩla 0791 44 4000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front, James Kimanthi Mbalũka, nĩwakosoa mũmbunge wa Kibwezi West, ũla nĩ Mwengi Mutuse, kwa kũema kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzou wa kĩlĩo mbunge kĩu kũvikĩa kwĩsa kũaa mwene nthĩ ũmwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩsionĩ kya Kiboko, kĩlĩonĩ mbunge o kĩu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Matutu wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, kaũntĩnĩ ya Makueni, Mbalũka nĩwaweta mũmbunge ũsu ethĩĩtwe ate kwosa matambya kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu wa nzou, vamwe na nguthu nene ya ngamĩle ila syĩthĩĩtwe syĩinyamasya ene nthĩ isionĩ isu sya Kĩkũmbũlyũ na mawĩthyũlũlũko make, kũla mũvĩa wa KWS ũlasimĩkie kũinga nzou wa kelĩ ũũ kũivetanga mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. James Mbalũka aineena nĩwakosoa mũmbunge Mwengi Mutuse kumana na kĩla waweta ta wĩthĩĩtwe aithũkũma na kĩkono kũkonya kũsukumĩa kũvetangwa kwa nzou mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Kũvikĩa kũawa kwa kana ka ũkũũ wa myei 10 wa kwambĩlĩlya ũu nĩ nzou kĩsionĩ kya Kiboko vakuvĩ na sukulu wa eĩtu wa Saint Anne's Kiboko. Nĩthĩĩtwe ndyasya nzou na ngamĩle ivetwe kĩsionĩ kwitũ. Yu tũũneena ũsu ũaiwe oaiwe Makĩndũ Kiboko. Na nĩnaisyo, ndũtonya ĩtha wĩ mheshimiwa ũkaenda kũĩĩa kĩveti kĩtatonya kũveta nzou, ũĩe mbee wakyo, ũkĩe nzou ii, naku nue wanengiwe wĩa wa ũthi ũveta nzou. Na ndũkaĩaa andũ makw'a, it is a shame. Kwoou andũ ala me vaa, endai mwĩe mheshimiwa nũtwĩkĩĩte aibu kũvikĩa kĩkw'ũ. Na nũtwĩkie naĩ, nũndũ yu tũendete kũthikana. Na nĩneena vaa nasyo, endai mũmwĩe, tũvetewe nzou, na tũivetewa ngamĩle, andũ maitũ maeke kũkw'a. Ndiĩ na ndeto mbingĩ ũmũnthĩ, nũndũ tũkwetye kyu. Inyia wa mwana ũsu anavithũkĩwa kavindanĩ kala ũnakuĩte kana kau na kana kangĩ makwakya anendete kũmantha kĩvalũa kya kũvũa ngũa vala ũnatiwe na maũmĩsye mai ma kũtũlwa kw'oko na ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makĩndũ. Vala ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Kiboko manalete na mwĩĩ wa mwana ũsu maiweta nĩ mwene nthĩ wa katatũ kũawa nĩ nzou kĩsionĩ kĩu, ĩndĩ mesa kũnengana mwĩĩ ĩtinanĩ. Ũla wa kelĩ ũũ mũvĩa wa KWS walasimĩka kũvukusa imwe sya nzou ila syĩthĩĩtwe mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Na andũ maeke kũka kũneena mũno ĩla andũ makw'a. It is very wrong. Ndweteela ĩla mũndũ wooawa ĩ nzou ũkasya yu nĩndĩ saa syaku sya kũi kũthũkũma andũ ũvete nzou. Na ũtũaa vo. Kwa hivyo mimi niseme, hiyo kitu ndio imenikasirisha. Kavindanĩ kau Mbalũka nĩwavie ĩtheka wendi wa Mwengi Mutuse wa asyoke kyamanĩ kya UDM kĩmũchujo. Aiweta we nĩwathamie mĩlĩnĩ ya Kenya Kwanza na kũlika ngalĩkonĩ ya ũlii. Mimi nilikuwa pande hiyo and I don't want an invitation. Nĩneewie ndi invitiwa mũchujo wa UDA. Ku nĩnaumie ũndũ naumie kwa Satani. Kĩla mũndũ naisye, kĩla mũndũ naisye, aende akate ngũlũe yake ĩ kyaũ? Laundi ũũ Akamba meta Stephen Kalonzo wa Musyoka, na twĩ vau kwa Wiper, na tũikwenda kwĩw'a ndeto ingĩ. Kwoou mwende mwĩsĩ andũ mbaĩ onthe meyĩkwatĩtye Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ. Kau nĩtwakwatĩanĩa, na tũyuma vaa, ve aeni aingĩ mũno maumie kũasa, nĩ kũikwasya twĩthĩie kũu kũteawa ngewa isu. Kama wewe umetoka mbali, peleka report. Huku kunaitwa Ukambani na ni kwa Stephen Kalonzo Musyoka, na huku ni one term. Mũtongoi TV kuma Matutu, Ngũ, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu make, Mũlei Mũlinge, na kũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma Katĩkongo kũya Mbooni nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo kũsukumĩĩa kambuni wa Kenya Power kũmatũngĩĩa sitima ũla watililwe na ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu Erastus Kĩvasũ ũtwĩe vo aimantha kũmekĩa kwa kĩlungu kya myaka 8. Nethĩa measya syana syoo siitonya kũsoma masomo ma kombyũta sukulunĩ. O ĩngĩ nĩmewetaa mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ya mawĩa kethĩwa silikalĩ nĩkwĩw'a kĩĩo kyoo. Titus Makau nũkũelesya. Ekali aa ma Katĩkongo meweta mũtambo wa mwaki ũla meekĩĩtwe ta waanangĩkie myaka 8 mĩvĩtu, vala methĩĩtwe maineenea sitima ũũ kwa ĩvinda ĩasa matekwona ũsyao. Nĩ mwĩkali wa kĩsio kya Katĩkongo nthĩnĩ wa Mbooni East. Ndineenea transformer ĩno ya sukulu wa Katĩkongo. Nĩkwĩthĩwa transformer ĩno nĩyanangĩkie na ĩna myaka 8 yaanangĩka, na vai mwaki ũlikĩte nthĩnĩ ya sukulunĩ. One transformer, ũ mwaki wasupplywa kũũ mĩsyĩnĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtũmĩneenete ĩvinda yĩasa, na tũyaaĩsa ona ũisya matunda. Ene nthĩ aa meweta sitima ũũ weekĩwa syana syoo nikwĩthĩwa itonya kũsoma itũmĩĩte sitima ũũ, na vala ĩngĩ ene nthĩ mekwĩthĩwa na ĩvuso ya myanya ya mawĩa. Wasisya syana sitũ sukulunĩ syĩnũkaa tene nũndũ itonya ũsoma wĩoo. Kwakya maendaa me aselee nũndũ maitonya kũsoma prep sya kwakya. Wasisya kĩsio kitũ kĩina sitima. Sitima ũkekĩwa vaa kĩsionĩ kwĩsĩla transformer-nĩ ĩno ĩ vaa Katĩkongo, iveti sitũ syambĩĩa masaruni, aũme maitũ mambĩĩa welding, imwana sitũ syambĩĩa seipa. Lakini yu wasisya, ĩla twenda photocopy, twendaa kũndũ ta Tawa. Ĩla twenda ũvĩvĩĩsya yĩembe, twendaa ta Tawa. Iveti sitũ syenda kũsukwa kũvĩvya nzw'ĩĩ, iendaa Tawa. Transformer nĩsyaetiwe sukulu na iyaaĩsa kwĩthĩwa twaaĩsa kwakanĩw'a myaki. Na ithyĩ nĩtũkwenda twakanĩw'e myaki nĩkethĩwa ĩendee na ũtũtethya. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũyumbe woo Erastus Kĩvasũ ĩkavikĩĩa na kũmaseũvĩsya mũtambo ũũ woo, o ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki isionĩ syoo nĩ kana kũmatetheesya kũkĩlya ũkwati. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ ĩmanye kana sitima wĩ na ũtethyo kwa andũ ma Katĩkongo, na tũkekĩĩwa twĩthwa twaũĩwa mũio na twĩthwa twakwata nzĩa ya ũmanthi wa mbesa mĩvukonĩ yitũ. O ĩĩ, nĩtũũkũlya silikalĩ ĩla yĩkalĩle kĩvĩla ũla nĩ MP Kĩvasũ atũsianĩsye na ngewa ya sitima. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Katĩkongo sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Maana ma ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya kũya kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakwata mĩio ya kũmatetheesya. Ungu wa walany'o wa silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu yĩ ngwatanĩo na ikundi ya Hope Mobility Kenya, aa matetheka na isululu kana wheelchairs katĩ wa mĩio ĩngĩ ya kũmatetheesya kwĩanana na mathĩna moo. Walany'o ũũ wĩkwatĩwa kũmbalĩlya mathayũ moo na kũolela mũkuo ala mamasũvĩaa. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Maana ma ene nthĩ na ala methĩĩtwe na mamutha me mwanya kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakwata ũtethyo wa syĩndũ sya kũmatetheesya kũtembea, kwona, katĩ wa maũndũ angĩ, kwĩananĩsya na vala mũndũ wĩ na thĩna navo. Kuma kũla kwĩ silikalĩ wa kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mĩvaĩ, kĩthĩo na mathaũ ĩkwatanĩte na ikundi ya Hope Mobility. Yu nĩtwambĩĩisye ĩseso ya kũnengane mobility devices, ila nĩ wheelchair, white cane, walking frame, na crutches, na ona sunscreen sya albinos. Na ĩseso ĩno twĩkĩka twĩ mwamba na Hope Mobility Kenya. Ĩseso yĩĩ ĩkw'a mĩthenya ĩtatũ vala ĩlengete kũola mathĩna ala methĩĩtwe maikwata ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkala na andũ aa me mamutha me mwanya, vala atongoi matongoew'e nĩ minista wa kĩthĩo vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Phoebe Mutemi waweta kana kĩla ĩmutha yĩ mwanya nĩnengetwe ũtheu wa kũkwata kĩvaa kĩla kyaĩlĩte no kana kũtonyethya mwene nthĩ ũsu kwĩthĩa ate na mawũmũ nthĩnĩ wa maũndũnĩ make. Na ĩseso ĩno yĩna maũndũ atatũ me kĩvathũkanganyo makwĩkwa. Kya mbee nĩ kĩu kyonengane syĩndũ isu sya kũmatetheesya kũtembea. Kya kelĩ nĩ kya kũmanenge o counseling ĩla twĩtaa psychosocial support, na twĩna andũ ma pastors ala me stations ia, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmamaneeny'a, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmatethya, nĩmetethya na matethya andũ moo. Ĩseso yĩĩ yĩkwatwa kũseũvw'a kũkwatĩkana kwa ũiiti ĩvinda ĩla yaĩlĩte kwa ala methĩĩtwe na mathĩna ma kũtembea, kĩsomo, na maũndũ angĩ ma ũkwati katĩ wa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mamutha me mwanya. Hii huduma tunapeana leo si siku ya mwisho. Tutaendelea na hii huduma next year, tutarudi hapa, tutafanya pia training ya artisans. Hao ni mafundi wale wanaweza ku maintain na kurekebisha hizi wheelchair. Kwa hivyo mwaka ujao tutajaribu tu expand hii kazi. Tutapeana wheelchair bado na pia tutafanya training ili zile wheelchair ziko hapa Kitui ziendelee kutembea vizuri, ziendelee kuwa maintained, zisiharibike. Ile tu ningeomba watu wa Kitui ni waendelee kujitokeza na waambie wengine wale hawajasikia kuhusu hii huduma. Na waeleze hii vifaa wanapewa wasiende kupeana nje, wasiende kuuza. Hii ni vifaa yao, is a medical device, is made for them special. Wakienda kupeana inaweza kumdhuru ule wanapatia. Sababu process yetu involves an assessment, measurement and fitting. Ana ma ene nthĩ ala endwa moo mavikie na kũtetheka na ũtethyo ũũ. Nĩna ũtanu mwingĩ, nĩnanengwa wheelchair, nĩũndethya, ngethĩa ndona ũtwaa mwana wakwa sukulu, ndona ũyũthũkũma mawĩa angĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtũnenga wheelchair. Naĩ nĩtembea na mwana wakwa nĩmũkuĩte, no nĩmũtiie nyũmba, ĩndĩ oyu no nĩmũsukume akatembeanga vu nza. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũkũlyo nĩwaumw'a kwĩ asyai vamwe na alimũ kũkwata mbau ũtheu na kwĩkĩĩthĩsya syana syĩ na kĩw'ũ kĩtheu na kĩla kĩũkwatĩkana kwa ũlaisi. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa kana ka mũndũ mwiũ kana Day of African Child, Deputy County Commissioner wa sub-county ya Mwala, David Tengutwa, nĩwathana kana silikalĩ nĩkũkwata mbau ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ sub-county-nĩ ĩsu na ila yĩkumbĩlĩtwe nĩ mũnyoo kwa ĩvinda yĩasa. Samuel Mbenge nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Matukũ 16 kĩla mwei wa thanthatũ wĩthaa wĩ mũthenya wa kana ka mũndũ mwiũ, kana the Day of the African Child. Many people become sick because of unsafe water. Mũvĩa wa syana kauntinĩ ya Masakũ nũtwaĩisye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ sub-kauntinĩ ya Mwala, sukulunĩ wa Ĩkalaasa Primary ũla wĩ Kĩbaũnĩ. Tũi celebrate mũthenya wa syana sya Africa. Ũũ nĩ mũthenya ũla tũ celebrate kĩla mwaka, tũililikana syana sitũ, na tũyenda kwĩka masavu mũndũ tũtethetye syana sitũ vala tũvikĩte nthĩnĩ wa kwĩanĩsya rights syoo ta syana na wĩkwatyo ũla tũetete kwa syana sitũ. No ũmũnthĩ mũthenya ũũ wĩ celebrate wa Kenya yonthe, na kũu Masakũ tũkomanĩte vaa nthĩnĩ wa sub-county ya Mwala. Na theme ya mwaka ũyũ nĩ kũhakikisha kana kĩla kana kena kũvikĩa kĩw'ũ kĩtheu na kwĩkala ũtheunĩ. Kĩw'ũ nĩ kya vata kwa mwĩana wa syana, na ũndũ kĩtonya ũkwatĩkana kwa ũlaisi nĩ katĩ wa syĩndũ ila syaneenewa mũno kyathĩnĩ kĩĩ. No single case fails to be followed by arrests under the due process in Mwala. And I think that is a good thing that you need to clap for us. Mnafaa kutupigia makofi. On the low side, it appears like Mwala tuko ni mahali penye watoto hawako salama. These are our children. And as you can see, they are safe. Watoto mko poa? Watoto mko poa? Wamesema wako poa. Kazi ya kupata A ama kupata B ama kupata grade gani haitoki kwa mwalimu peke yake. A big proportion of it comes from the parent. Do you support your children? Mnasaidia watoto wenu wakae kwa shule? Do you teach them? Mzazi, mwalimu wa kwanza ni mzazi. Makundi mate ma kĩsilikalĩ ta World Vision, Shofco na Mirai Kenya nĩmaathana kũkwata mbau mwĩana wa kana ka mũndũ mwiũ kwa kũthengeesya kĩw'ũ kĩseo kwa kĩla kana. Water is life, and many children across our country and right here in our own communities, getting a clean, safe drinking is a daily struggle. We have to make schools a safe place for the children. We have to make our marketplaces a safe place for the children, because the children belong home, and we do not want to deny them identity by keeping them in children homes. Bwana Yesu asifiwe. So as an organization, we are making efforts to ensure that each and every child get access to water, and there are a number of interventions that we've put in place to see that these children grow holistically in terms of water access and their hygiene. Kuma Ĩkalaasa, Kĩbaũnĩ, sub-kauntinĩ ya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Samuel Mbengei. Tyo maũvoonĩ maũkonya Day of Africa's Child nĩ kana kavindanĩ kaa amanyĩw'a meũkwatĩwa kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ kana midterm kyumwanĩ kyũkĩte, asyai nĩmathuthw'a kwosa mwanya ũsu kũneenany'a na syana nĩ kana kũtetheesya kũolanga syĩko mbathe masukulunĩ ta amanyĩw'a kũvĩvya masukulu katĩ wa syĩko ingĩ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Assistant County Commissioner wa Ngutani Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Mũnyĩrĩ Alfred, kavindanĩ ka kũtanĩa aki ya mwana wa Africa kũya Thaana Nzaũ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, ũla waweta kana me mwamba na alimũ ma masukulu nĩmaendeeie kũkwata kũmina kana kũkwatana kũmina syĩko ii. Ona wĩ o vo, nĩmaweta kana mũvĩa wa ũseseĩ nĩwĩkĩĩte mawalany'o ala maĩlĩte kwĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa syana na kũmina syĩko sya syana kũnyamaaw'a. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya kũtanĩa mwana wa Avilika sukulunĩ wa mũsingi wa Thaana Nzaũ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Mũnyĩrĩ Alfred nĩwakũlya asyai kwosa ĩvinda kũneena na syana ũkũnĩa mĩtuo yasyo, na mũno ĩvinda yĩĩ amanyĩw'a makwĩthĩwa maithi ũthũmũonĩ mũkuvĩ nĩ kana kũmina mĩtuo mĩthũku masukulunĩ. Wacha nihimize wazazi. Just because wanapeleka watoto wao shuleni, it does not mean that is an excuse for abandoning their parental responsibility. Hapana, wazazi waongee na watoto wao. Wao ndio wanawajua vizuri, wao ndio waliwazaa, wao ndio wanawajua vizuri kuliko walimu. Let them not abandon hiyo role ya parental responsibility. Wacha wachukue hiyo jukumu mikononi, na wacha wachukue hii fursa ya hiyo likizo fupi, waongee, waketi chini na watoto wao, wawasikize, waongee, they have a nini, a mutual agreement that discipline in education is key. Wacha waache kuachia walimu jukumu lote la watoto wao. Wĩ o vo, Alfred nĩwaweta kana mũvĩa wa ũseseĩ ĩlembetanĩ ya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩmekĩte mawalany'o maĩlu kwĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mwana na kũmina syĩko sya syana ii kũnyamaaw'a. Kitale division, we have not had a surge in defilement cases. Actually, we have had a decline. The reason being is that sharing of information being the key driver to managing the menace. We are also encouraging our officers not to condone any kind of kangaroo courts. If a defilement case is reported, police should handle the case and take the necessary actions in court. Kavindanĩ kau, nake Stephen Nkoiro, ovisa kuma ĩshirikanĩ ya Compassion, aiweta kana me mwamba na ene kĩanda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũsũvĩĩku wa syana, nĩmaendee kũkwatana kũkitana na syĩko sya ũnyamao wa syana, aikũlya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee. Na mambo haya ya dhuluma yanapotokea, sisi tunaingilia kati. Tuna kitengo chetu cha Child Protection Unit katika ofisi yetu, na sisi tukiwa washirika ambao tuko huku mashinani, tunahakikisha tunafuata hayo mambo, hata kama ni kuingia katika koti. O wĩ o vo, aikũlya atongoi ma ndĩni kwosa mwanya wa kũmanyĩsya syana maũndũ ma mũĩkĩĩo nĩ kana kũvetangana na syĩko mbathe. Tunaamini ya kwamba kanisa ama wachungaji wana nafasi mwafaka, maana watoto hawa wanaingia pale madarasani kufunzwa kanisani, Sunday school, wakiwa wadogo. Wakiendelea kuwalea na kuwafunza katika majukumu hayo, wao wako na nafasi nzuri sana ya kusaidia watoto kujua ukweli na kujitenga na anasa ambazo tunaona zikiwapoteza. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Thaana Nzaũ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi, na ĩvinda wĩmbĩta Kuzu, na ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Twambĩlĩlye kwa kũkatina vala timu Harambee Starlets, ũla wĩna athaũki me ĩtheo wa myaka 17, yaani under 17, wĩkatĩĩe tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma semi-finals sya mathaũ ma CECAFA Championship mwakanĩ ũũ, ĩtina wa ũsinda timu wa eĩtu kuma nthĩ ya Somalia mbao 6 kwa mũlũtũ. Samia Mũteti katĩnĩ o vanini. Timu Harambee Starlets, ũla wĩna athaũki ma ĩtheo wa myaka 17, yaani under 17, nĩwĩkwatĩie tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa semi-finals sya mathaũ ma CECAFA Championship mwakanĩ ũũ, ĩtina wa ũsinda timu wa eĩtu kuma nthĩ ya Somalia mbao 6 kwa mũlũtũ. Mbao sya Starlets inekiwe netinĩ nĩ athaũki Faith Mboke ndatĩkanĩ ya 15, Brenda Achieng ndatĩkanĩ ya 17, Beryl Okumu ndatĩkanĩ ya 23 na ndatĩka ya 25, Elizabeth Luseba ndatĩkanĩ ya 63. Piga jishingo, amekaa katika kamba. We, we, we. Pasi ya chini chini, ameutenga mpira. Bao la tatu. Ameukosa. Bell ameweka bao la nne kimiani. Tuone mchawi mbio. Imewekwa cross ndani kule. Oh, yes! Ni bao la tano. Bado ni heka heka, wekwa mpira ndani kule, ni bao la sita. Wameandika bao la sita kutoka kwa Patience Mwende. Kũvikĩa vau, Harambee Starlets mavingĩte mbao 22 ĩtina wa ũthaũka mathaũ elĩ me moka, yĩvo ĩthaũ ya Sudan na ya Somalia. Mathaũ asu malanĩtw'e nthĩ mũtũi ya Tanzania na vasia yamo yĩkwatĩw'e kũtheew'a matukũ 23 ma mwei ũũ. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Dakika 90.